Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy latta ti panangsutsutil ni Jonas kan ni Josette. Banag apakasurunan launay ni Josette kan ni Jonas. Gapo ta umadanin ti panagturpos da iti high school. Imbaga ti maestrada, akapilitan nga agsisina da nga agkakaadalan, no agduma ti kurso nga alaanda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na napuluhan. Gura, ken aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan mo man nga ipalagip tayo dyan, Jonas? Kagurgurak. No sabali ti pagadalan da, agkurus pa'y nga ta, ti dalan nyo? Nasayat mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga ti lubong ko, no adda iti sangok day dyan, Jonas. Mas daawak, no apay akanayon kayo nga agapa. No apay akanayon nakasutilan, awan mat aramidak kan kuana. Ang mga no nasuron, gapu iti panangawag mo kan kuana iti Satanas. No di nak inawagan iti karat, wano kutungit, jak kumamat binirngasan iti Satanas. Anya ka di kayat mga kurso? Kasla kayat ko ti agbalin na soldado. Uray siya, kayat ko matiag soldado. Padahasan tansamot ti sumrak kas kadete. Saan ka di ano sumrak ka akas kadete? Ket saan akas karina ti agawi di jebalay? Kastamot ti damag ko. No makastrak ka iti PMA, agyan ka ijewunag. Libre amin, at dapat allowance. O sige, ikagumaan ta ti makastrak ije PMA. Awan gasto. Wala, nga masapol ang makapasata iti entrance test. Kunada man ang masapol ti disiplina kano ije o nagti PMA. Iso asaan nga agbalin ti kinasutil mo ijay, bro. Ha? Si kamot lang ti nang ibaga, akasapulan ti disiplina ijay. Kunam nga agpada kayo ka ni Aileen iti plano nga alaan a kurso. Nagtulag kayo kadi? Wen nana, may santo apagadalan ti pag-iskwilaan mi, tapno agkadwa kami akanayon. Nagmaditi agmaymaysa no agdadamo iti pagadalan. Ay wuna anak ko. Ikagumaam ti makaadal. Taadda pa'y kabsat mo amang tultulong ken ka. Wen nga rod nanang, iso nga ikagumaak, takaasimot nga katkatulong ije sa bali a pagilyan ti kabsat ko. Imbag takayat nakatulungan. Kastamot di kabsat ni Aileen. Adamot iji sa bali a pagilian. Isu siguro ti mangtulong ken kuana nga agadal. Kastamat timbaga ni Aileen nanang, imbaga kanumat ti kabsat na at tulungan na nga agadal. Nanang, mangtad kayo man mat iti pagpatarimaan ko iti cellphone ko. Ay saan ang nadadaal day ta silpon? No di mo kumainaramid ti insuro ti amam akalukwan. Talpasan, at daditan nanang. Mangtad kayo kiti. Awan maitid ko. Padasam a dumawat ka ni tatang mo. No adda maitid na ken ka. Saan ka di nga ititid na ti kwarta na kada kayo, nanang? Mangtid iti pakitsindak. Ngam no mapana kon ija tsendaan. Saan mo anam namaan nga adda mabate? Basit laeng matit itid na kanyak. Nagmadino awan cellphone? Makapaikawa? Iso nga inton maminsan, an nadam ti gamit mo. Apay ngamin anamati ka iti amam apadam aluko. Kwartayo man mo tatang. Maikawa nga awan cellphone ko. Dumawat ka kininanang mo. Tainted ko kinkwa na ti kwarta. Awan kanumot tan tatang. Pinakitsinda na kanon. Nagkapoy kan tumot nga min. Nakidinong parkalaang inibata mo ti cellphone mo. Da kayon tumot ngamin tatang. Saan kumot nga imbaga at inagam ti cellphone mo? Anya ngay ita, awanan ti cellphone ko. Ay, wine.
At damot nakadamaga ka may parit ka no ti cellphone iti umunato ka ti PMA. Patuluyam ka di pa iti plano masumrak iti PMA. No makapasaak iti entrance test, tatang. O anya, nakapili kayo ka din o anya a kurso ti kayatyo. Saan mo nga ibang baga ti kursuta, Aileen? Wen, nasaysayat no di daan mo ti kursuta. Anya ka di ti pagin inarasahasan nyo dita, Aileen, kan Suset. Ay kwa ma'am. Agdindinamag kami no anya ti kurso minto. No kastan, saan kayo pa'y anak ka desisyon adwa? Ma'am, mayat no BS Nutrition and Dietetics ti Alanda. Tapno ammo ni society kan kanan na. Barang adapay namnaman na alumukmag, ma'am. Ti mayat nga alaan ni Satanas, kat embalmer, ma'am. Anya? Agbalsa mo itinatay, tawan bubot nga na itinatay. Satanas, gunaman. Salbag da di asuset. Lalaki ko ma. Agdinanog kami. Saan ka na masuron? Tas ikamot lang ti mo na, bro. Imbaga mabarang at dapay namnaman na alumukmag. Nalabos mo ti imbaga na. Nga imbalmer ka no ti bagay ko at trabaho. Rabak na lang matdayjay. Kan saan matadakas ti trabaho nga imbalmer Una, ngam kinatawaan dagdag iti kaadalan tayo. Makapasuron. Liklikam nga minan ti mang sutil kan kwa na. Takanayon nga dapang balas na kan ka. Addan tulal daw day di asuset kanyak. Nanang, ayan tayo na lumasa ba? Balunak man ije pagadalan? Ay, kita ijay laba. Adda ijay kusina. Nakaparabaw ijay asidag ti dalikan. Inak man mangala, tapno adda ikargak dito ibag ko. Naimbagjay sa ba nga ngam ti gumatang kamanan iti chichirya. O nanang, nasustansya pa'y ako nada. No agpaiso Apay apagdwa-dwaam no agpaisoan na sustansya wenno saan ti saba. Ay, saan ang nasustansya ti chichirya? Isumat ti adu ala ko da iti istor iti asidag ti pagadalan may nanang. Reses manen. Ngam nagastok mat ti kwartak. Saan tan ang mapan ije kantin? Adda sa baabalon ko ditoy. Dito'y tan akanan. Irwar mo nga roden Takanan tan dito'y komidor. Saan tan na bumaba? Una, santa pa yung aggastos. Mabilang erwar ko. Uy. Oh, Ha? Kita mo. Dahilin kan suset. Umuli da dito'y. un nga peso. Iyan mo day tao kisti saba. Ha? Ni? Impurwak mo matan iti agdan ti okis ti saba. Bayam amabadakan ni Soset. Nakita ti inaramid mo, si Ka Jonas. Impurwak mo ti ukis ti saba, edi umuli ak iti agdan. Kasanon no nabadakak ti ukis? Saan kayo ang nakita, ma'am? Sorry. Addaman makita matao, wano awan. Saan arumbang nga ipurwak mo latan ti ukis? Tadamot basuraan. Un, ma'am. Tapno saan ka amarwam nga agibelang lata? Inkadalusan, jaglawlaw ti basuraan. Dalusak ti aglawlaw ti basuraan, ma'am. Di pangalalaan ti garbage truck. Awanan ti ado asaw. Ala, inkagdalos ijay. Inkagibal lang iti basura. When, ma'am? Kitaan nyo. Taday jay da Jonas kan Sam. Impadalos ko ti aglawlaw ti pagipunpundoan iti basura. When, ma'am? Ibagam ka ni Jonas. Tay parpartak na ti agdalos si Jay. Tanumalpas. Agsarita kami. Ada ibagak kan kuana. When, ma'am? Apay nga ta pinaglinis ni Ma'am ni Jonas ijay. Kat addamat na ituding aparalinis. Ang mga nuada na pananti para linis. Iso anang ibaon ni mami ti sabali. Kasta nga ta?
Kasla adda atap ko. No apay nga imbaon ni Ma'am ni Jonas. Anya ti atap mo ako, Nam. Ang mga no nakaaramid manen iti madi. Iso anadusa. Amin ko mga aramidan na ket madusa, bareng agnakam, nakaro ti kinasutil na. Kimaro nga ron ti kinasutil na. Manipod adda ka. Saan mo't unay akas day ti kinasutil na, idi awan kapay. Anya nga ti basol ko kankwana. Suset, saan nga ta? Akayat na ti agpapansin kan ka? Ha? Taapay ko mga aramidan na dayta kanya. Kinagpayso na, nakaro ti gurak kankwana. Nagdamdamaga kadagiti adda ka kabagyan da nga agad adal ijay PMA. Kat manuda ka no pagawiden ti makastra kijay. Ay, bareng ano agbaliw ni Jonas. Tamayat ka no ti panang disiplina da kadagiti sumrek iti kadete. Anya kumangit ti baliwan na ako nam. Apay payla adamagem. Kat imalakan ka iti kalukwan. Ay, di ka mamay tabakbaketan. Ay, da kayo kit de nga agama. Hanggang no adama aramid yu amade. Pasaray agbalatek metla kada kayaw. Anya kumangay day tama ding bagbagam. Saan kit den, anang ikabil ka iti silo iti dalan, tapno masiluan ti aglabas. Angam, si kamot laeng tinasiluan. Tanalipatam ti ingkabil mo asilo, idinabartek ka. At dangagpay so da Jonas kansam, iti pangipunpunduan iti basura. Ha? Nakaigam ni Jonas iti daspan kan walis tingting. Sige, inayadan ta ti umasidag, ta nakatalikod damat. Mangagdamat siguro ti pagsarsaritaan da. Sige, amangan no adda maamuan ta, adita pa'y ammo. Di nakakuma pinaglinis ni Ma'am dito'y No di mo impurwak ti ugis ije agdan, idi makita mga umulin ni Suset. Jakmat ngaminan nakita ni ma'am. Tanakalingad mo't ngamin. Da Suset kan Aileen nga adda iti babati nakitam. Ngam di mo nakita nga umululi ti agdan ni Ma'am. Ingbag tasaan anabaddakan ni ma'am ti ukis ti saba? Naipagalis kat kuman. Naira na lang mo't dayjay. Rabak ko lang tinangikabil iti silo iti dalan. Naira na kunam. Nungay sikat tinasiluan. Angam no sabali tinasiluan, maragsakan ka nga ta. Maragsakan kakit nga rodain, tasyak mo't tinasiluan. Ay saan ko apakaragsakan? No di kat pagnakmam ko man alaklakayan. Ay made ti agaramid iti banag, apakasaktan ti pada a tao. Ano ang ti rinabak? Saan naragsak ti biyag? Hanggang pilyon ti irabak, kanjay saan ang makapasakit. Apay, no jay inkabil mo asilo, kat nadangran tinasiluan. Kasanon? Rabak ka di pay laday jay, Conrad? No kasta, saan a voluntaryo ti panagdalos mo dito No di kat nadusa ka, gapo iti aramid mo amadi? Apay manan nga adda ka ditoy. Sursurotan na ka di. Nambarak kumamang surot kan ka. Imbaon na kami ni ma'am nga umay agi basura. Ibagam kit di akayat nak makita. Isungay may ka ditoy. Tapno ammom, anghel ti kayat ko ang makita. Baliktad mo ti makitak ditoy. Saan mat nga anghel? Apay nga ron nga may ka ditoy. No di da kami imbaon ditoy, addayo nga umay kami ditoy. Tapno jak makakita iti saan arumbang. Saan ka lang nga skeleton? Nadapay diferensya ti matam. Anya ka di ti panagkitam kanyak? Saan ang nagbalbaliw ti panagkitakken ka? Satanas latta. Kastak mat.
Uray idigos mo amin na pagpapintas, kan bangbanglo. Iskiliton lata ti panagkita kan ka. Ibagakmat ka. Uray may sam alalaki dito'y lubong. Di kan tupulos talyawan gapo iti kinasutil mo. Aywan gayam. Imbilin ni ma'am amapan ka ijayan na. Tada ibaga na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo ita alawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para ita radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.